Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Куыд ӕххӕст цӕуы инвестицион программӕ? Ацы фарстытыл дзырд цыд хицауады рабадты. Ӕххӕстгонд цӕуы президенты хӕслӕвӕрд. Цыбыркъух бинонтӕн парти Иугонд Ирыстон кӕны ӕххуыстӕ. Ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ ӕппӕт уӕрӕсейон турниры. Фыццаг ӕнтыстытӕ бафтыдысты чысыл гимнасткӕты къухты. Президент ӕмӕ хицауады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Уӕрӕсеимӕ социалон-экономикон ӕмгуыстады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадт хаст ӕрцыд фӕстӕдӕрмӕ. Ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмсӕрдӕрттӕ Паддзахад Аланийы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Хлопонины развӕлгъау бадзырдмӕ гӕсгӕ рабадт уагъд ӕрцӕудзӕн ноябры мӕйы. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм ӕмӕ рабадт уагъд кӕй хъуамӕ ӕрцыдаид абон. Инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд ӕмбырд. Уагъта президент Бибылты Анатоли. Дзырд цыд театр ӕмӕ университеты бӕстыхӕйтты ӕмӕ ма ӕндӕр ахсджиаг объектты арӕзтады тыххӕй. Уӕрӕхдӕр Гӕззаты Еленӕйы репортажы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты реализаци ӕмӕ социал-экономикон фарстытӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл уагъд ӕрцыд рабадт. Фыццаг уыд драмон театры арӕзтадыл ӕруынаффӕ кӕнын. Уый кӕронмӕ арӕзт фӕфӕлы ӕмӕ тагъд рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн. Татарстаны заказгонд ӕрцыд сценӕйы бын цы цалх лӕудзӕн, уый дӕр. Куыст цӕуы йе ддаг хуызыл. Нывгӕнджытӕ архайынц мидӕгӕй йын йӕ къултӕ срӕсугъд кӕныныл, план кӕнынц ноябры кӕронмӕ йӕ фӕуыныл. Куыд театр, афтӕ университеты комплекс дӕр эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы азы кӕронмӕ. Генподрядчик куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дзы кӕмдӕрты цыдӕртӕ фӕивӕн бахъуыд, ӕмӕ уый тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты эксперттӕм бакусынмӕ. Архайынц, цӕмӕй аиварс кӕной, эксперттӕ цы фаутӕ бахастой, уыдон дӕр. Хурзӕрины микрорайонмӕ бауагътой ӕрдзон газ. Раздӕр микрорайон хъарм кодтой ӕртагӕй ӕмӕ цӕрджытӕ хъаст кодтой, зӕгъгӕ, зымӕгон рӕстӕджы фатерты уыд уазал ӕмӕ ӕмбӕлон температурӕйы онг хъӕрмуат нӕ хызт. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы генералон директор Гӕбӕраты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хурзӕрины микрорайоны цы хъӕдын хӕдзӕрттӕ ис, уыдон ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын нӕй, уымӕн ӕмӕ зынгсивӕрзты ныхмӕ нормӕтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Рухс ӕхцайӕ цы бахардз кодтой, уый сындӕггай фиддзысты. Районы бирӕ цӕрджытӕ ис, уый тыххӕй электрон хызӕгтыл ис стыр уӕз. Хъӕуы дыккаг хох дӕр, фӕлӕ микрорайонмӕ цы рухс цӕуы, уый системӕ ногӕй хъӕуы реконструкци кӕнын. Ӕмӕ зӕгъгӕ, ууыл бирӕ хцайы фӕрӕзтӕ хардзгонд ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ паддзахады бюджеты уыйас фӕрӕзтӕ нӕй. Сфӕнд кодтой, цы электрон цӕджындзтӕ дзы ис, уыдоныл дыккаг хахх ауадзын. Боны фӕткы радон фарст уыд Ленингоры район. Уым донӕй ифтонг кӕнын ӕмӕ канализацийы хӕтӕлты тыххӕй хыгъд радта Зассеты Сергей. Ныридӕгӕн дзы кусы 44 адӕймаджы ӕмӕ 14 иуӕджы та техникӕ. Уыцы иу рӕстӕджы кусынц доны хӕтӕлыл, канализацийы, трансформаторон дӕлстанц ӕмӕ сыгъдӕггӕнӕн арӕзтадтӕ. Куыстытӕ иуылдӕр цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ ӕмӕ хъуамӕ фӕуой ӕмгъуыдӕй раздӕр. Америка должен был повысить эффективность работы и обеспечить привлечение необходимой рабочей силы для своевременного завершения работ по устройству сетей водоснабжения, водоснабжения, канализации, электроснабжения. На сегодняшний день на объекте работает 38 человек, это работает у них по сетям водоснабжения, канализации по линейной части и 14 единиц техники. Кроме того, работает бригада на устройстве на площадке очистных сооружений, по устройству фундаментов на площадке очистных сооружений. И, кроме того, работает бригада уже на подстанции Ленигор, которые занимаются сборкой трансформатора, ячеек там и так далее. То есть они вот где, где можно, они уже охватили работу, они везде идут. Мы в основном пока все силы дали на канализацию, на сложные участки, чтобы пока есть погода, чтобы сложные участки канализации пройти. А вода, она более, Ну, менее, менее... менее, менее сложная эта позиция. Канализация у нас шла где-то на глубине от 3 до 5 метров. И поэтому, а вода у нас идет на глубине 1,5-2 метра. Мы еще планируем нарастить, то есть к нам еще подъезжает одна бригада на водоснабжение, мы, мы планируем, то есть Как мы еще будем видеть, что по сетям что-то не успевается, мы наращиваем. Конкретно по газоснабжению, да, газоснабжение вы сейчас говорите? Водоснабжение, канализация, электроснабжение. Канализация. Вот канализация у вас насколько готова? Давайте так, в процентном отношении. Из канализации остаток около 1800 метров. Из? Остаток. Из? Из общей протяженности там около было 12 тысяч метров. Ну, это общая. Это 15% осталось. А? 15% Ну, где-то максимум 20% от канализации. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта Ленингоры скъолайы арӕзтады фӕдыл. Кусы дзы 10 техникӕйы иуӕджы ӕмӕ фӕндзай кусӕджы. Куыст цӕуы мидӕггагон инженерон хызӕгтыл, къластӕ сӕрдыныл ӕмӕ спортивон фӕзуӕтты хӕрзарӕзтадыл. Орчъосаны хъӕуы скъола сабидоны бӕстыхай дӕр кӕронмӕ фӕфӕуд кӕны. Хӕрзарӕзтады фӕлгӕтты йӕ алыварс ӕвӕрд цӕуы тротуарон плиткӕ, бордюртӕ. Уый ӕддейӕ ма хӕрзарӕзт цӕуынц горӕт Цхинвалы фӕндӕгтӕ. Герцены, Комаровы, Кутузов ӕмӕ Калинины уынгтӕ сты фӕуыныхъус. Йӕ рӕстӕгыл ма эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Гуфта-Къуаисайы фӕндаг. Уым асфальтмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ фесты. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл уынаффӕ цыд хицауады рабадты Инвестпрограммӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты. Гӕззаты Еленӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъдабон. Президент Бибылты Анатолийы указмӕ гӕсгӕ Мӕргъиты Алан Таймуразы фырт нысангонд ӕрцыд ветеринарон фитосанитарон цӕстдарды службӕйы къухдариуӕггӕнӕгӕй ӕмӕ сӕрибаргонд ӕрцыд президенты администрацийы организацион протоколон управленийы сӕргълӕууӕджы бынатӕй. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитр ӕрыздӕхт Европӕйӕ, цыран уыд кусӕгон балцы. Римӕ Хуссар Ирыстоны минӕварадӕн фембӕлд уыд Италийы цӕрӕг ирӕттимӕ. Хайад ма райста культурон мадзӕлтты дӕр, делегаци уыд ирон нывгӕнджыты равдысты дӕр. В Каталонии мы открыли представительство. Вот. Это были очень интересные поездки. Эти поездки будут продолжаться. Вообще внешнеполитическая активность Министерства иностранных дел входит в общую канву внешней политики, которую определяет президент нашей республики Анатолий Бибилов. И министерство намерено и впредь претворять в жизнь те поручения, которые будут исходить от президента, работать активно на внешней арене. Европӕмӕ хуссарирыстойнаг делегацийы балцы тыххӕй уын фехъусын кӕндзыстӕм ног къуыри. Къуырисӕры уагъд ӕрцӕудзӕн фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитры пресс-конференци. Цыбыркъух бинонтӕн парти Иугонд Ирыстон кӕны ӕххуыстӕ. Ахӕм хӕслӕвӕрд сын радта паддзахады сӕргълӕууӕг. Микрорайон Хурзӕрины цӕрӕг бинонтӕ райстой хӕдзары ӕнӕмӕнгхъӕуӕг лӕвар. Уымӕй дарддӕр ма оргтехникӕ лӕвӕрд ӕрцыд Хуыцъейы скъолайӕн. Микрорайон Хурзӕрин-ы цӕрӕг Кокойты Нанайы хӕдзары фӕзынд ног ӕххуысгӕнӕг. Пенсионерӕн балӕвар кодтой дзаумӕттӕ ӕхсӕн машинӕ. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстон ӕвзонг минӕвӕрттӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хӕдзарон техникӕ балхӕдтой социалон ӕгъдауӕй ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн ӕххуысы фӕлгӕтты. Кокойты Нанайы бинонтӕ дӕр хауынц уыцы категоримӕ. Пенсиисӕг йӕ сахат лӕппуимӕ цӕры къаннӕг фатеры. Бинонтӕн ис чысыл ӕфтиӕгтӕ. 2004 азы Нанайӕ дыууӕ лӕппуимӕ сӕ цард ӕмӕ фӕллӕйттӕ ныууагътой ӕмӕ ралыгъдысты Гуырдзыстонӕй, кӕй сӕ ӕфхӕрдтой, уый тыххӕй. Йемӕ цӕрынц йӕ дыууӕ ӕнахъом хъӕбулы хъӕбул дӕр. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзаумӕттӕ ӕхсӕн машинӕ ацӕргӕ усӕн у стыр ӕххуыс. Я говорю, я старая женщина, хочу стиралку. Я говорю, дайте мне, ну, деньги или в кредит. И я кредит вообще просила. Мама, этот возраст уже не позволяет. И он решил мне этот подарок сделать. Ну, большое спасибо, конечно, за это, ради бога. Я в нормально стиралка макуна фавоит. Нама фаши, слава богу, фарше. Ильич Фарше, Фарше, Анатолий Ильич Фарше, Фарше. У меня вот так вот в долгах, у меня некому здесь помочь. Мы с ним одни с сыном живем, считай. У меня здесь ни родни нету, никого нету. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны финансон фӕрӕзтӕй ма ӕлхӕд ӕрцыд оргтехникӕ Дзауы районы Хуыцъейы астӕуккаг скъолайӕн дӕр. Ахӕм куырдиатимӕ президентмӕ бахатыд скъолайы директор Гӕбысты Георги. Скъолайы ахуыр кӕны 17 сывӕллоны. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ног техникӕ фадат ратдзӕн ахуыргӕнӕн уагдоны куыст ӕмӕ архайд фӕхуыздӕр кӕнын. Мы получили компьютеры в 2008 году. Эти компьютеры уже устарели, поэтому необходимо было, чтобы качественно обучать детей, надо век технологий, надо нам было это новые компьютеры. Я попросил нашего уважаемого президента приобрести нам компьютер, проектор, ноутбук и интерактивную доску. И он считал дни, что никаких проблем с этим не будет. И сейчас мы являемся свидетелями того, что наш президент – это человек слова и человек дела. И буквально сегодня мне позвонили из администрации президента, что ваш заказ исполнен, и мы выражаем огромную признательность нашему президенту Анатолию Ильичу Бибилову, партии «Единая Осетия» за этот подарок. Ӕмбӕстӕгтӕн ӕххуысы фӕлгӕтты ахӕм мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр кӕндзысты. Мы регулярно этим занимаемся, как бы все обращения, которые к нам бывают, и в адрес президента, и в адрес партии, мы стараемся их исполнить по мере возможности. В перспективе у нас еще на новой неделе есть подарки, которые тоже обращались. Вот и детский садик номер 2 в микрорайоне Московский тоже они просили приобрести им электронное пианино, тоже заказали на новой неделе. С Божьей помощью его доставят уже сюда и тоже как бы подарим. На больше учеба жирдави хусканам, на президента нумайдар, на партию нумайдар. Тыбылты Эльвира Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Нӕ республикӕйы чысыл гимнасткӕтӕ майдантимӕ ӕрыздӕхтысты Краснодарӕй, уым хайад райстой дунеон турниры. Уыдон архайдтой спорты ахӕм хуыз, куыд эстетикон гимнастикӕ, кӕцы нӕ республикӕйы фӕзынд хӕрзрӕджы. Хуссар Ирыстоны ӕвзонг гимнасткӕтӕ хайад райстой Краснодары уагъдцӕуӕг ӕппӕтдунеон ерысты эстетикон гимнастикӕйӕ «Золотая осень» ӕмӕ систы ӕвзист ӕмӕ бронза майданты хицӕуттӕ. Хайад дзы райстой дыууӕ командӕ, 8-ӕй 10 азмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы карӕн къордты сывӕллӕттӕ. Для детей это очень большой стимул увидеть очень хорошо подготовленных детей, команды чемпионы, там выступали очень сильные команды. И, конечно, в наших планах прежде всего много тренироваться, много работать. Ныронг нӕ горӕты ӕдде уагъдцӕуӕг ерыстӕм цыдысты ӕрмӕстдӕр Иролимпы хистӕр къорды командӕ, фӕлӕ ныр сарӕхстдзинад равдыстой бынтон ӕвзонг спортсменкӕтӕ дӕр. Мы поехали в Краснодар, соревновались там. Мы очень рады все, что получили второе и третье места. Нам там очень понравилось. Мы узнали, как тренируются краснодарцы, как тренируются все остальные. Нам там очень понравилось, и мы сейчас будем тренироваться намного больше, чем обычно тренируемся. Мы последний день мы там походили по городу, узнали, повидали много, много всего. Эстетикон гимнастикӕ нӕ республикӕйы фӕзынд хӕрзрӕджы, фӕлӕ ацы спорт цыбыр рӕстӕгмӕ фӕндаг ссардта адӕмы зӕрдӕтӕм ӕмӕ спорты бӕрзӕндтӕм дӕр. Ныр ӕвзонг гимнасткӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Ӕввахс рӕстӕджы уыдон хайад райсдзысты Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг турнир «Северное сияние». Цотиты Фатимӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд Табун. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 6, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 13 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 7. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.